Kalau nanti mak nak Bye-bye, ngangal to. Sap. Sisi. Oh, okay na? Tigil lang, tigil lang. Kagyo tatawag na bisin namin na ugip lang. Tuh gitu tan. Oh, musdong na bala ugip to tan, musdong. Hai. Ninyo? Nanti dan virgin. Ah. Naugip tayo na lang tuloy dahil to. Naugip lang. Huwag na naugip. Wala kaming bransyon. Nagtatawa kasi, naririnig. Nak muntungan. Ano pala. Di mo magkatat, katat na ba yakin man.